Kaya't ko dito. MDRRMO San Nicolas naka-red status gapo kini Baguio Paulo. Ang galing nila, mga idol. Kung alam niyo lang, magtanong kayo sa kanila, magaling yung mga yan. Ente man amoy na po, tutok Bagyo tayo dyan sa may San Nicolas. Say! Tutok Bagyo, IFM News Special Coverage. Gapo iti Bagyo Paulo ket nagbalini na red status iti iliti San Nicolas. Dito'y anapintas si nagbalin na sistema ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council iti parangidaulo ni Miss Rian Rolene Simon. Imuna ket ada ti panagtataripnong dagiti ahensya ti gobyerno kas iti MDRRMO, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police ket Advanced Command Post daket iti mismo ang munisipyo. Malaksid iti dayta ket iti umuna agundaway ket ada tinangted ti balaag iti publiko pakasiknan ken Bagyo Paulo ket kalpasan na ket nagsiren iti namindo adaras. May dawat kadagiti amin na umili ti San Nicolas kag talinaed alerto ken managsak sagana. Turutin tayo dagiti namaskan nga pamalagip iti pag kinatalged tapno pasalakniban ti bagiken dagiti ay ayaden. At itinulong tayo tapno may pasigurado ti kinatalged ti komunidad tayo. At talinet yung natalged nakasagana ken kanayon at sulutin ti panangiwanwan dagiti lokal otoridad. Diyos ti ang inang. Gapuy dinaytoy ket mamati dagiti taga San Nicolas Ilocos Norte ang natalgeda kang runaan na idata apan nagbabagyo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.